Hello guys, meron diri sa guys sa Barangay Rodero guys. Pabanaw sa Baludoy. Lindot kayong lugar diri guys. Baludoy oh. Hello Doy. Kumusta man Doy? Hello babay Doy. Di pa ka Doy? Maligo ka Doy? Ha? Nindot Doy oy. Oh. Bye-bye. Love you. Ligo ka dili. Di ka maligo? Baha.